Autre còp, a uèi, i aviá de lops en Carladés. Demoravan dins li bòscs, en montanha e dusca dins las planas. Fasiá grand daumatge demest li tropèls. Atanben, talèu que las bèstias èran dintradas per ivernar, de òmes se metián en caça, dins li fangas, sus la nèu, cercavan las pistas. Quand n'avián trobada una, velhavan un tròç de temps li vai-venir de la bèstia, veire se aviá costuma de li tornar passar. Un còp afortida, crusavan una gòfia. Dins si velhadas, Maurici Dèsa nos explica que quò èra un trauc un còp e mièg mai prion que la talha d'un òme bèl, destrech de la boca e que anava en s'escartar devàs al fons. Per que la tèrra de naut tombèsse pas, la sostavan d'espau, quauque còp amb una paretona. La gòfia acabada, li trasiá una carronha e l'acatavan amb de la bronda menuda, crosada, que portava un lièch de fuèlha e de glèba leugièra. Quand lo lop seiá son dralhon e que lo ventre crus sentinava la carronhada, se desmefiava pas. En tot córrer, montava sul lièch de fuèlha que s'esclafava e tombava al fons de la gòfia. E aquí podiá pas tornar sortir, per tal que del fons del trauc podiá pas prendre vent, per tal que las parets n'èran pas drechas, mès que s'escartavan en partent de la boca. Cada dos o tres jorns, de caçaires venián visitar la gòfia. Mès tombavan pas totjorn sus lo lop. Passam per la planqueta, lo pè molija, passam per la planqueta, lo pè molija, e ieu soi tombada dins l'aiga, li cotilhas se son molhas, e ieu soi tombada dins l'aiga, li cotilhas se son molhas. Se conta qu'un jorn, la Catinon de la bòria de Fonjuquet èra montada al pertús amassar de bòsc mòrt quand tot d'un còp lo pè li manquèt. Amb la nèu tota fresca, aviá pas vist la gòfia. En cridar coma un escorgat, s'apastelèt al fons del trauc. Mès dins la gòfia, èra pas solet, que i aviá dejà lo lop. Tiatz ma Catinon e la bèstia negra, fàcia a fàcia, tant espaurucats l'un coma l'autre. Muts, plantats dins lor caire, passèron atau tota la nuèch, sens se fotralhar, mès sens s'aturar tanpauc. A poncha de jorn, quand li caçaires venguèron visitar la gòfia, te trobèron li dos nòvis. Volguèron començar per far montar la femna. Li faguèron davalar una còrda amb un laç correjós per que se lo passèsse sus li braç. Aquò d'aquí fach, estirèron ma Catinon. Mès quand lo lop veguèt que la nòvia li escapava, se pengèt amb li dents als cotilhons per se far montar en mème temps. Cossí far? Si li caçaires volián sauvar la femna, volián tanben atapar lo lop. L'un des cachaires aguèt una idèia. Cridèt: Catinon! Laissa tombar li cotilhons! Atau faguèt la Catinon. E lo lop encotilhonat se tornèt apastelar al fons del trauc. Un còp la Catinon sortida d'afaire, li cachaires tirèron lo lop fòra del trauc. N'ai pas paur que lo lop s'espina, tròpa lo lop farem fara. N'ai pas paur que lo lop s'espina, tròpa lo lop farem fara. N'ai pas paur que lo lop s'espina, tròpa lo lop farem fara.